Sob para poila Ishwar para bona manu majo te srishti tu hole baba ekta ase. Aru baba ekta tu hole Ishwar laga gaurav ase. Ami khan agar Ishwar laga gaurav ekta hoi kene Ishwar ke bhauri ase koile, Baba Ishwar tu kiman bi mon dukh hoi kene thaki ase bola. Itu number one kotha bujibo lage. Number two, baba ekta tu hole source ase. Buji ase na? Source. Sob kotha laga suruat ekta baba para hobo lage. Tai sob kotha laga source ase. Hebrew te Abba koa tu hole father, itu tu hole ki koi jai koile tu hole it source koa ase. Abba koa tu hole source of life. Baba ekta para ki anibo, itu he chokra chokri khabo. Ekta baba para ki hikabo, itu he chokra chokri para lobo. Baba ekta ki hobo, itu he apni laga family hobole ase. Kile mane baba tu hole sob kotha laga source ase. Apni bacha usor te biri khai ase koile, bacha bi khabo. Kile mane apni khabi koi ase. Apni nasa hoi kene ahi ase koile, bacha ke hikai ase, apni bi nasa hobo paribo koa laga. Apni tai laga usor te sada mole ase koile, apni koi ase, apni bi khabi sada koa laga ase. Apni misa koi ase koile, apni baba ke, apni laga chokra chokri ke bi koi ase, misa kobi koi kene. De? Apni chur koribo, chur kori ase koile, apni laga chokra ke, chokri ke koi ase, chur koribi koi kene. Apni ki kori ase, ki di ase, itu he apni laga chokra chokri lobo. Kile mane, baba ekta para he chokra chokri uthibole, kotha koribole, berabole, bhorosa koribole, takot hobole, mature hobole hiki jai. Praise the Lord. Jetia baba ekta itu kam nokori jai, koile ami khan laga family tu hole khotom hoi jai. Ekta family bia hoa tu church ke blame koribo laga nohoi. Family ekta bia hoa tu baba ekta ke sabo lage. Ami he bia hoi jaise niki? Ami he thik kotha dibole para nai niki? Apni bhal kotha na anile, apni laga maiki bhal pokai kene na dibo to apni ke. Apni bhal ani dibi, apni laga maiki bi bhal pokai kene dibo to. Kile mane baba tu ki ane, itu he family loi. Agar ekta baba bhal kotha nijor family ke anibole na pare koile, itu problem ase. Hunibi ekta kotha. Baba ekta para he ekta family ke bhal koribo pare, aru dusra kotha. Aru itu family para church bi bhal kore, society bi bhal kore. Praise the Lord. Itu karone baba laga lacking jitia hoi jai, society bi bia hoi jai. Family ase de, society bona do. Family ase de, church bhal bona do. Family ekta para he bhal manu ulai, family ekta para he bia manu bi ulai. Itu laga matlab ki ase koile, bia kotha di ase koile, bia he ulai jabo. Bhal kotha di ase koile, bhal he ulai jabo. To ekta baba, father koa to ki ase? Source ase. Bujibi de, aji pra. Ki ase? Source ase. Aji baba khan, rasta te bera time te bi hoshiyar para berabo lage. Manu logote kotha kora time te bi, na, ami ekdom rough kotha kuri ase, ekdom bia dirty word ulai kene kotha kuri ase bole, apni laga chokra to hikibole ase, chokra to, chokri to hikibole ase. Aru moi khan ke tai khane copy koribole ase. Itu karone moi laga biswasi, moi laga baba khan, moi para bi dangor nana khan, baba khan nishina ase. Itu he kotha kobole mon ase ki apni ekta source ase. Aru apni Baba Ishwar ba Parmeshwar laga gaurav hobo lage. Kile mane ami khan tai laga gaurav ase. Number two, baba ekta tu hole foundation ase. Sob kotha laga foundation ekta baba para family ke aibo lage. Apni bhal foundation na bonaile itu ghor kali bhangi jabo de, itu kotha bi janibo lage. Itu karone family ekta ke baba lage de. Kile mane baba tu bhal kotha ana laga ase to. To ki loi kene jai ase, itu sabi de. Physically, materially, spiritually, ekta baba para he family ke dibo lage. Kile mane family tu baba ke lage. Family needs father. Baba lage de. Etu karne 1 Timothy chapter 5 laga 8 te koise, "If anyone does not care of his own relatives, especially his immediate family, he has denied the Christian faith and he is worse than unbelievers." Ekta baba, ekta baba tu hoile nijor family ke bhal para cholabole napare, lead kuribole napare, bhal kotha dibole napare koile, tai Isor laga biswas ke inkar kuri ase. Aru tai ekta eneka manu ase, juntu hole onyo biswasi nisna, unbelievers nisna ase, ene koise de. Itu karone family ekta ke bhal kotha dibole ami khan laga behavior bi bhal hobo lage. Family needs the good example of God the Father. Ekta family tu hole baba laga ekta bhal example lagi ase de. Baba laga ekta bhal example hoi jaile tu hole family bi bhal ekta hoi jabo. Tai khan ke worshipping te lead koribi, tai khan ke Ishwar laga sewa te lead koribi. Kile koile na, Abraham tu hole hosa biswas laga baba thakishe ko. Itu karone itu Abraham tu hole asis laga baba bi hoishe. Genesis chapter 18 laga 19 te pai. Genesis chapter 12 te ki koishe koile tu hole, Abraham tu hole biswas laga baba thakishe. Aru itu Abraham ke Ishwar pra eneka koishe, "Abraham, apni pra asis dile, apni family ke asis hobo. Aru apni pra curse kurile, apni laga family bi curse hobo." Aru ki koishe koile tu hole, "I will bless those who bless you." Apni, ami tai ke bless kuribo, jun apni ke bless kore. "And I will curse him who curse you." Hoile bi jun apni ke curse kore, moi tai ke bi ki kuribo? Curse kuribo. "And in all the family of the earth shall be blessed." Khali tai laga family nohoi, apni pra he prithibi laga sob family tu hole blessed hobo. Kun pra? Ekta baba pra. Praise the Lord. Ekta baba pra ekta bacha blessed hoi, aru ekta baba pra ekta bacha curse bi hoi de. Itu karone bacha khan blessing laga bacha hobole mon ase koile, baba laga adin te thakibole hikibo lage. Aru itu kun pra hikabo? Amar baba ekta hoi kene ami khan pra hikabo lage. Abraham nishina biswas laga baba hobi. Tetya he apni laga family ke apni bless kuribo paribo. Three point, family needs a father. Baba ekta tu family ke lage, kile mane family ke baba pra protect kore, sob biya kotha pra. Baba ekta pra nijor family ke sob biya kotha pra ki kore? Protect kore. Kile mane baba ekta ke wall banaise to Ishwar pra, source banaise to ekta. Ephesians chapter 5 laga 23 te pai jai. Father influence lasts much longer than his life. Hunibi de. Baba ekta laga bhal kotha tu hole, tai mori jaile bi, itu tu hole hodai tai laga family te kotha kuri thaki jai koise. Ekta baba bhal kotha family ke di di kene mori jaile bi, baba tu kitia bi na moribo koise. Praise the Lord. Kile mane itu bhal kotha tu koi thakibo. Tai laga influence tu hole, tai mora piche te bi thakibo koise. Hallelujah. Itu karone baba ekta Ishwar pra bona tu hole, the Lord created father to be a living, breathing display of who he is, a protector, a provider, and a leader. Itu karone Parmeshwar pra ami khan ke baba ekta pra banai dia tu hole, ekta jinda saas family ke hali dibo karone ase. Praise the Lord. Jinda saas. Ami la family mori ase niki? You have to breathe life to your family. Jinda saas hali dibo lage. Apni family ke bhal korile sara dunia bhal hoi jabo. Aji biya corruption kile hoi ase? Corrupted people kile hoi ase? Biya manu kile hoi ase? Itu institute pora nohoi, ghor pora komjor hoa karone ase. Hallelujah. Itu karone Bible koise, ekta baba tu hole protector ase. Ki laga protector? Sob biya kotha laga protector. Ekta baba tu hole provider ase. Ki kotha laga provider? Sob bhal kotha laga provider. Ekta baba tu hole teacher, aru ekta baba tu leader ase tai la family karone. Itu kun pora banai dise koile tu hole, ami khan laga baba Parmeshwar pora banai dise. Hoi, kitiaba ami khan la family komjor hoi jai, dur te jai jai. Ki jane ami khan komjor hoi ja karone bi hobo. Etu karone Baba Ishwar ke hodai ami khan pratna kuribo lage, Ishwar laga usor te aibo lage, tai logote kotha kuribo lage, aru tai logote he thaki jabo lage.